thought that would happen to me all alone. Oh. I thought I'm the only one that's going through this. Oh, shonale, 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 shonale. Unalona lothando, lothando. Oh. Shonale, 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 shonale. Unalona lothando, lothando. Shonale, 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 shonale. Unalona lothando. Eish. Sawubona mama. Hello, Uyaphila? ngiyaphila. Asemuhle. Ngiyabonga. Uyaphi-ke manje? Ngiyakithi shem. Yakini? Wasecela ukuphelezela nje. Ungikhapha? Asazi shem. Ya. Manje uthi uhlala kuphi? Hlala ngale kulesa sitolo lesa. Ngara. Suka sami intombi ngisho kuganga. Indoda ufunani indoda la? Ebo bangithe ngiyeza kuwo ngithi. Ungamnaki ngikhuluma nawe mama. Eish, angimazi nokuthi. Ebo bangithe ngiyeza ndoda sala lapha ndoda sasebhizi. Angazi uyamazi wena umuntu. Sibe siqhubeke. Ah, bhe, relax. Sithi khuluma nikufake entweni angithiwa. Sho manje igama lami ngo7. Indoda. 7 Manje abantwana. kwenzakalani? Okay, Uyahlanya lo. Ngifuna yini? Ungamnaki uyahlanya. Uyambona ukuthi uchithela isikhathi. Mina sibe silokhu sihamba yabo. Sibe siqhubeke uyahlanya. Bheka masisters. Bheka. Okay. Khuluma into ecacayo ke bafethu ngifuna yini? Cela ungishiyele amanamba ke. Hayi mina ngifuna amanamba. Ngifuna wena. Ngifakele amanamba. Manje ufakela yena amanamba. Ah, file nami ngiyafuna. Hey. Hayi indoda. Anawe uyathanda mani. Yenza lezi zinto zakho. Into sokuqala. Nginifakele 8 ke. Ay 8. Umuntu uzoyibona lethule. Andizowathola uzobona. Afeli. Wambe kahle yabo. Sure. Mina by 80. Hayi bheka, subona ukuthi bani ngithola. Subona ukuthi bani. Hayi bheka uyangazi mina. Uyangazi mina. Uyangazi mina. Bheka tona yami wena. Usebeni wabantwana. Usebeni wabantwana. Bheka mfana msazobukela ibuka la kimi. Nami ngilonde, oh, ngiyela isifiso sami, ngifuna ukufeza iphupho lami, Mfana. Boy, ntwana mbona ke dropile visual maobane mfana mbona maobane mfethu lentwana esihle nkosi mfethu. Yes, noleva maobane noleboskele. Ah, mna nekile disking Noloko disking. ngoba lo nkoba mfethu ke ntho tse baya njalo. Ah, mfana wetsala mona bona diwera tse di jwang mona. Mna. And then ke re ke za batla mozama lefanda ke yeda ke mo hore mfethu phela mthako ka senkobi so. Ke be ka thata so man. Jwale ka se yona manyokhamanyana. O itse mfethu mona re ka se phile ka ntlo store mfethu. Mona batla store Ah mfethu. mfethu ke a qaba no batla nqosile ba re ke mama. Mna Palisa. Palisa mona. Ya, E bona ngwana ke le dandindile jwang Ah, ngwaneso. wena nqosile monna o shwa ka yona blind ntwana. Mfana re ko bontshe visual e fast ntwana re tsebe ho shapa slow. Ya, re bone hore di ntshang jwang. Hayi seqeda. Boy. Manje ungijele boy. Manje senjani like from here ntwana wetsala mfethu. Uyavana o boy. Monna ke batla ho tsamaya ho jika groundong ke utlwe coach e njwetsa masepa e reng mfethu. La dlala weekend. Ya, re dlala league mara monna ke qabe di ntshang ka coach e. Ke batla mozama ke mo utlwe reng mfethu. Ana stress boy. Ya, Vele boy. sithi kancane nje. Ya, le wena So o tlo babona. tsamaya tlamehile o shape music video mfethu. Ntwana ntle ke fana ga ke yo monate ma wa bona le pelo ya ka mfethu shapanyana mfethu ngwana o palese le yena o mpaisisa ka ntho tse jwang. Ah, nna di nqositse ya ke na taba le tsona wa qaba nna di nqosi ke a di tshaba bo shaka lekwabala. Ete ka re tse tlile. Wa bona no e fihlakana le one. O ya pele. Nna ke tloa ka after. Aa, tlamehile wena o ye pele o zame, nna ke tla after monna wa qaba na le stoka sentho. Mna wa caba bo 7 ba competition le rona mfethu, and majita a bona bo stock mfethu ha ba senye nako mfethu, angithola. Okay, re tla bona. Iketsa botjaro ba tjaronyana. Ah, mara tsona tsele bo 7 ke di 9. Ah, ke di 9. Ah, ba ka se re etse next. Mfethu, bona rona re bona bana ba re tlala bana. Ya, re tla ba tlala no, tlamehile re ba tlatse friendship wa bo ke inaganile le no goreng ga ba tlala. Bye. Yo, Tommy. Chomi yaka. Ngani nginendaba. Iza nazo Chomi. Tommy, ngicela ungibuze ngizokutshela. Ngithi kwenzakalani? Kwenzakalani Chomi? Ngishela abafana bayethu namhlanje. Hayi wena. Ngesikhathi siwani mzali? Like ukuphe kanjani? Abahle abafana. Abakuphi Chomi? Tommy bahlala angazi kodwa ngihlala nabo ngale. Ma. Bayithu mzala. Ma. Ababahle. Chomi uyabona ukuthi sovuka mara. Tommy. Uyabona ukuthi sovuka mara. Njalo. Kulo December sobe singena ngamapanash note. Njalo, mzala. Ngithi Chomi asikwazi ukungena ngeyilwane sibona ukuthi sinjani. Amanamba wonke. Wenze njani manje? Like inkinga like yabo ngithe nje ozoyithola kuqala la ethu. Hayi ngiyanqoma. Mame vele Chomi la sifuna ihlakaniphi ke, asifune iy'nkinga nje thina yo. Manje Chomi like ubumelele la noma vele ngibonile ukuthi ngiseshop angimelele. Sikumele. Ngoba bengisabhizi ngikhuluma noma my friend ngithi ngizama inhlanhla nami ngizothola iy'mpuphu zamahhala. Kanti ha uyambona nje ukuthi lo Angazi ngiyeni. akangifuni Chomi. Ngithi Chomi ngicabangana nabo. Uyabona ngapha ama-followers ami ayakhula Chomi. Sengivele. Ayakhula Chomi. Mzala. Ngapha wena Abafana. ungitshela ngamapanash noti. Ngithi Chomi yami kusazoba mnandi. Like kusazoba lithi. Ngithi Chomi mina nawe sidinga i-odropen, you understand? For ukuthi uma besesiphuma sesentini obvious anye bazosise kuma-kota dates labafana No, laba. bakota, hayi bo. Abo bani thina? Ah, thina, bese No. Kahle kahle Chomi. Kumele sihambe bomasentini. Indawo ey'nkulu ngifuna ukuthi uma singena laphaya. Bathi nale lafele. Ngithi Chomi mamela. As long as labafana babahle. Siyayenza le nto. Siyayenza le nto Chomi. Manje ntwana yami awungitshele ukuthi ubhalansa kanjani isigela ne-acting ntwana yami, because no uyazi kumele ufocus isigela kakhulu. Mina Hotman sengenza isinqumo esisodwa nje ukuthi ngifocus esigela ngiyekele i-acting because angikwazi ukubhalansa kahle yabo. Ntwana yami bheka, relax baby face, relax wena boy, wena unswempu man, yabona leyo esibathi ngakhona ngakhona ukuzibhalansa la game zethu ngangisona ukubamba isigela ukubamba i-acting nayo wena smart ntwana yami. Ayi uyasho Hotman, mina ngiboni. Wena nokubona lapha amavidiyo wakho ntwana yami kwa-TikTok laphayana konje uzibhale ngobani ntwana yami? Shares_D. Shares_D ntwana yami, ngikubona mina la kwa-TikTok ntwana yami, wena usmart ntwana yami, le ntwana yami esiqala ukusipana nayo. Uzwa ntwana yami, intwana singasipana nayo akusiflop mara tshekeleki intwana ukuthi niqede isigela intwana isilemi ntwana. Ngiyayibona Yabona le into decision kaHotman. eyixovayo into egrand ukuthi niphushe isigela bese mayibuye after iphushe i-acting yasinto ebalekayo ntwana, into ekhona ehlezi iserawundini. Yangithola makaphushe isigela ntwana, ntwana yami decision egrand eyixovile ntwana, niphusha nje isigela bese uyabuyisha Ya, ngibuya nge-acting, makuvalwa igela ya lapho ungazwakala ke siphusha into ye-acting yangithola. Ya. Ya ntwana. Ah, mara ntwana yami sonke mara le nto yakho ukuthi uvaye nebhela sesigela. Akhohlwa, obvious angithi uzobona uyacaba. nina uma ufika uzofika let's balance ntwana yami uzoyithola ifoni uma ufika va endlini sonke ntwana yami uyazi ntwana yami sonke mfana kithi ayish hayi le ntwana yami mara smart ntwana yami uyacava smart blind mara hayi wena ku-acting ntwana uyabona amavidiyo ayo la kwa-TikTok. Ya ngiyayibona ntwana yami mara isilemi le ntwana yami yenza grand. Eish mfana kithi mara hayi. Nipalisa niyabhora shem. Awungibhora ngani manje? Enza nalo tswayo solithenga liyasinda. Hawu mfethu, obvious uthi alisindi. Manje But ngisaphi? hayi bo, ngicela ungiphelezele ubhuti wami phela wena. Yonke indawo la ngiya khona ngihlangana nabafana. Hayi. Mawuphapha boniphaphazela nabopalisa lana. No, like sisuke singaphaphazeli. Niphaphazela nihamba ninyaleko nifunani le ngihlangane nawe le mabibini. Hayi bo, bengiphelezela umngani wami. Manje kusamele ngiphelezele umngani wami. Awusabi uma kunopalisa kumele ubhizi nawe. Obvious ngisuke ngiphethe i-backup. Namhlanje wena i-backup yami. Ngisayidlalela amagame mina lana. Sorry. Ngiyabonga. Manje umama ufuna ukupheka phela lapha endlini. Ngoba wenza mase utswayi. Ungasindwa utswayi. Alisindi. Ngishilo ngathi alisindi but Mara ngiyabathanda abafana. Abantu sesikolweni nabhampuruka uhlezi ngibona egrupini yabafana. Sure. Uh-uh. Phela obvious siyaba abangani nabafana kodwa laba la ikasi bayangibhora. Bathanda ukushelana. Yo, hayi. Batshela ukuthi uzotshela mina ngibabhonya bangazi kahle. Ah, wena. Wova kayewani. Wena nje bakuthengela izinto zokuthi nje hayi uqedile. Hayi impilo. Ngeke uze ushaye umuntu. Yebo, ngizohamba uyowani. Okay, sorry kuyasamba. Ngizosuke ngifike. Yo asambe. Sorry. Hayi teme. Yo teme ngwanaka. Asike siya vele. Njengoba ngikutshela baby face mina ngiphume esitulo balela bathini lapha ediskini. Ah, ntwana yami yazi ngiyabhayiziseka la ethimini yami gazini. Phumi ke ba-betrayal abantu laba ndoda. Iyadlala la. Ngadlala against bona e-tournamentini bangicuza. Wena uyenza kanjani? Yo yo, amachenzi. Intwana emona uzibonise sepalisa seboy. Palisa. Palisa. Yo yo yo. The chairman intwana lo chabi ngiyamazi ntwana. Ngiyamazi lo mntwana. Bavanga se. Engozi liyakhaya cha bese ke ngayibona va. Beyifana omunye umacala wayo vela bopalisa palisa yabo. Palisa. Yeah, bavela amagama bopalisa palisa. Ezicava lencosi lezi. Mara bafethu mina ngifuna sibe negame. Yazi igame ivaya kanjani? First come first serve. First come first serve. Yeah, ozomthola kuqala. Ah, ma obvious la cava ke mvex bafika. Uzothola yibo uyazi nje. Basaba baby face uye beni Ah, uhlezi wena Yimbe ngihlezi ngilandela isitori. wena. Ebafethu. Yimbe ngilandela Bafethu isitori. no tshwantse re bone to street. Ke nna tlola town. Asibone. Asibone. And ethi unomngani wakhe la. Bafethu o short or o. Ulongapho chabi lo muntu lo. Okay. Yeah. Lo chabi mfana. Hayi, Mina lo lo short. short vele. Yeah, la ugrenda ne mara lo chabi. Mina Ngeke ngine-idea mara ngeke nginitshele nina ngine-idea yabo mina nomnathi Oh, yabo mina nonathi yabona wa re betray wena no. Ngizobona Ekapeka mina. Sentana zami ni-grand. Mina kangizogcwalisela. Asibone. Yimi ozobamba le ncinci kuqala. Unkosi uzongisiza bafana. Nanishi man. Hayi. Wonke umuntu uyazi la isilovu ukuthi nanishi man ngaze nabamba bugele. Okay. Okay. Oh. Proof no ukuthi nina najola. No. Beside yabo No. No. Ah no recently mina ngibamba. Namfethu yacava ntwana not focus kwa music ntwana lesigela taba tsa banyana. Mara se bafethu ha re beng price re ska computer without price. Okay, shebani bafethu. Otlo Angibana lesinayisa kubo. Bana lesinayisa kubo. Fuck uye lo chap girl. Uye lo uye. Amzuma amzuma. Uye. Boy. Boy uye lo mntana lona. Uye. Okay bafethu so no nayi challenge ke. Senza kanjani? Nna fethu ke on ngwana ke tlo mbamba and o tlo bamba ke nna before everyone. Hayi bafethu. Bheka baya resto. Ngachitha. Mina ngizenza ngathi Hayi. sayobhakwa. Seqeda bafethu. Mina bafethu sayobhaka inkawuzane. Seqeda machitha. Ah nina. Seqeda ke nayazi ke. Ah lezi one nketsa so bafethu. Awusiza Nkosi nakumvelela inkinga. Yo bhuti yini because like ama-followers ami ayakhula. Ama-followers akhula ini? Ngilokhu nginake leyo nto hayi ukuthi nginake abafana. And ngicela usale usungena eshop na ishop. Bese uzomela abanye abafana. Obvious imali iphethwe uwe. Yo hayi kahle. Ah. Wena. Uh-uh. Hello, unjani? Ngiyabonga. Thank you. Miss Kados. Eish awu chabi chabi. Awusimuhle manje. Wena Funani? Relax, akhokho umoya man, relax ubladi man. Ngiyezwa man bathi laba bonke labafana bala ekasi man. Bakhala ngawe mani, kanti yini lo nayo mani ungithelele? Ugeza ngani? Ngigezi ngalutho, ngigeza ngamanzi nje. Njengawe. Phela amanzi la ugeza ngawo ngathi khona into oyifakayo ke ngoba nami eyi ukubheka nje sengivele ngabuchama. Hayi makhosi. Yazi bhuti wabantu. Nama. Like Hayi mani macala bheka relax, amacala ithi ngithi yabo. Phele bheka thiwe na 2 minutes nyana khona something engikhohlile ethwele. Eish, ikhohlweni afele ngam-attenda 2 minutes awusheshe phela nawe. Hayi bo nina niyahlanya nanihambe nini ngani? Phele unethiwe noma izimfihlo. Ah, ungakhulumi kakhulu bhuti. I'm not into amapantsula. Ayangi-irritate. No, phele bheka mara. Wena. Isasile ethwele mara enhliziyweni yakhe phele ethwele. Mara phele ungabi so ethwele. Phele sesingamanzi. Ngicela ukuthi uhambe ungishayise ngomoya. No, phele bheka forever wena. Yo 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 Nkosi yami. Ngicela ukuthi uhambe. Nawe bhuti, nawe ngicela ukuthi uhambe. Mara mina benginga Khuza wena sani. Shona recruitment la. Wena sani. Hayi hayi recruitment. Kwaba sani kanti somamela sambe wena uphithi afune bafana sambe sambe. But it's not my fault. Busy nabafana Futhi akusiphutha lami nabafana ibona baze kumina. Ngikhiphe endlini. Ah, it's not my fault. Yona uzongibamba kanje estradeni. Ayintwana ngishayilaba ayonyezwa bathi baningi bayakhala wena yizwa la I'm cool, collected and calm. Awubatshele ntwana. Give me star, give me star, give me star, batshele give me star, give me star, give me star, give me star, awubatshele give me star. I'm still Ukuthi nje ungithi Kahle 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 uyazi nje ukuthi umngani wami. Hey, uyazidala. Yini baba walokhu ujema jema la ingawazenza ngathi. Eish, Khotman, kunjani? Vex, kambani Vex. Fede fede Khotman. Trip. Hayi sweet sweet indaba ka ngiyakubona uyajema la. Ah no, ne ke re ke tlo botsa so vele ka ke sa batho o tswa ka down because na le metsi Khotman. Ungangenzi sinaye bowuthi uzongibuza lokhu ubheke ngapha. Ngihlukane nomntana kithi nje ami ngizwile bathi ngilokhu ngiphikisa kabuhlungu. So xabana Mara sina Khotman mos. Musa sina Khotman. Musi ke 7 le brates. Angendawo ukuthi uthini ngithi mina nawe angisho No Khotman o dula o nkwatisa every day o dula o nkwatisa. Ngibone futhi Vex. Balisa. Wangikwatisa every day. Ukhona ngisho na isibalweni. Yes, ukhona. Phikani ke Vex. Vex ngizokushaya ngeimpama Vex ungazenzi impama. Asambe. Asambe. Uzonye mfana ma. Awusiza Nkosi, nakhu ngivelela inkinga, nakhu ngihlasela izitha, ifuna kushabalale konke kwa. Sawubona sawubona Grootman. Grootman. Eish. Athi sho sho Grootman manje uwisile manje. Oh athanda wena sani wena. Akusuwena ngihlangane nawe emakhuleni ubhizinisi ngisakithi wena sani. Eish. Hayi Grootman eish. Uzoproud wena sani usiyini. Incosi yakithi sani ngiyayincanywa. Angifuni next ngayo. Ngiphinde ngikubone eduze kwayo sani. Mara Grootman like awusathi Ngise nginyayincanywa manje. Uyayincanywa. Usho ngale nto eshoyo. Ngisho like ngingayenza noma yini. Manje ke mina ngizothi kumele uhlawule each and every time ozohlangana nengcosi yakithi kumele uhlawule. Kumele uqale la kimi ulethe inhlawulo kimi nasana. Ufuna malini? Uyayincanywa incosi yakithi. Ye baba. Kumele uhlawule kuthi ngifuna malini wena sozosibona ngepokotho lakho ukuthi ujime kangakanani. Fere Grootman ngishiya amanamba ke mina ngigcwala ukuthi wena fere userious ngale nto. Ushiya amanamba kabani incosi yaseyidlaleni. Yeah. Bheka wena khanyisa sigaba wami ushaya amapeni uzongisalela i-wallet makangeni i-wallet ngizobona inamba yakho. Ah, mina Grootman into ezi i-wallet angizicavi mina lezi. Isinayi ukuba isinayi bese ngikufakele la manamba. Awafaki. 075 922 807. Awuyizi Grootman. Manje wena yeka sibakubiza ngobani fere? Ngiyaya Muspova Lova. Spova Lova. Ungadlali ngencosi yakithi. Anyeke Grootman ngiyakuthembisa nasi istru. Ngenzela ama-vitivoto boy boy incosi yakithi leya. Afe. Asakhali uphalisa sami. Oh my God. Yabo leyo Mvex. No baby face akumelanga ngibatshele. Intwana encane ipopile no. Bathi ile ntwana 7 isazo mosha blind. Izobathini? Sisa Nkosi inakho kuvelela inkinga. Nakho ngihlasela izithi funa kushabalala gogo kwami. Yo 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 yo. Awungenze njani uma kunjena? Awulekelela Nkosi. Siza Nkosi, nakho ngiphelele inkinga, nakho ngihlasela izitha ngifuna kushabalala gogo kwami. Ngenze njani uma kunjena? Chami. Ngathi uNkulunkulu ungilethele wena. Wena ungibize for i-meet up. Yebo yimi. Ayibo ikhona inkinga. Wathathe phi amanamba ami? Hawu, aze nasika amatshe sikini ini. Aze nisithanda isha ubuye sengibiza nangesithanda sami. Oh madoda. Ehlisa umoya man. Aze kahle kahle mina ngikuthandile. Like kahle kahle mina ngifuna wena. Konje igama lakho ubani? Ngupalisa ne? Yeah, ngupalisa. Oh, Palisa. Yazi uma ngajabula ekhaya, angasuli intombi efana nawe. Awubuyela phezulu. Asingabambani. Hawu, yini manje mhlawumbe awungithandi noma Hayi ukuthi angithandi, ke ngikuthi nje angi-understand ukuthi ufunani kimi. Angazi mhlawumbe kwamele ngiphinde noma ungizwa. Akodwa Angikuzwanga kahle bokunomoya. Mhlawumbe sikumele lo moya udlule noma ngaphinda futhi. Phinda. Kahle kahle into engisho ngobhalisa ngithi ngiyakuthanda. Yabo, like uma ngikuthanda lakho ngihlale sobabili. Like ungithande, ngikuthande, sithandane, sithandisane. Wazelaphi ukuthi uyangithanda? Hawu. Ngikubonise kanjani ukuthi ngiyakuthanda? Ah, ungangibonisi, ngibuza ukuthi wazelaphi ukuthi uyangithanda. Phela abaphansi bayakhuluma bayasho ukuthi yina ingane manayi mfana wami landa man. Kanjalo phela. Ngikhuluma nento engingayizwa. Hawu, kodwa nawe uzoyizwa phambili-ke awuthi ungithuka angi-chance ngiyacela kodwa-ke bhale bhale amadoda. But since engathi userious yabo and uzimisele. I think ke singayenza lento, ngiyakupha i-chance. Shit, ami bengazi mina ukuthi sorry, yaxolisa. Hawu, azi mara amajita ami mina ngihlezi ngiwatshela. Mina ngiyatshela amajita ukuthi mina ngistar, mina nguse yabona mina. Okay. Abafana bala engathi abodayidayi nje bonke. Hawu, ngodayidayi, yazi le ubani? Mvex. Yabona Mvex no baby face. Hey, hawu cavi, mara ngiyabonga. Okay, sharp ke. Ngicela ungiphe hug noma ngicabuze phela. Hayi ngiyacela, ngiyacela. Ngiyashesha shesha. Hawu hug phela. Ngiyakubonga. Athi ngicabuze phela, ngicabuze. Baby kiss. Cabuze. Ah, kodwa ngizwa ngiphinde ukugcina, phinde ukugcina. Hawu mina phinde ukugcina, phinde ukugcina. Oh. Hey, bye bye. Ngoba engazuthi angazi usezulwini lakho uyi-one. Sobuye sibonane. Njalo, ube lapho phela. Azive ngisho ukuthi Lona lothando, lothando, oh. Shona le, shona le, shona le, shona le. Ifuna lona lothando, lothando, oh. Shona le, shona le, shona le, shona le. Ifuna lona lothando. Awupuladiana shapa mankokosana. Ah, dintja bafethu, o tsala jwang? Ah, monate ntjaka ko tshwaretse ditaba mfethu. Taba tsa ngwaneso. 27 re tlwala blind. O ntse jwale? Ai 7 dula le mathateng kao. Mfethu, 7 re tjhaile go tshwara nqose Palesa. E mona 7 a sa tshwara Palesa. Palesa o chabi. Palesa monna ba tshwere right handed maobane monna ke. A mmakile. Ke se le snap. Shebe ke. Ka ba shapa le video got mane ya nqose le se mo mathisa da wa dlala o. 7 o bambara. Ke bambara 7. Oh, ha re jwetse wena se le monate. Ba ka ba gona tlamehile re etseng. Ha re mo paizisa ke rena wa tholo o shwa ka taba. Rona re mo paizisa. Itse ke nahana ntjaka. A bona ngwana plus ngwana o rata ho ya ka ka creche ka ra. Ya ngithola. Ngwana wa re mohlakana tshwanetse ke mo approach and then wena o tla boleng bo makhoneng da ya ngithola. Nna ke mo And then ha qeta ho tswa ko wena. Ke tlo baleha ke tswe ka hara ke kobe da. And then wena o mokele. Ya kobane ntwana 7 Ntwana ena le le rona re tlamehile re ipaisise re kenye mose le moya mono. Ai, seven mona bo seven ba fake mfethu. A monna ke fake friend ile monna ya bloma le rona bese re shashaya monna thi. Eh, mona o batla tjee o ya kae ngwaneso? Ah mfethu ne ke re ke batla tjika itshware makonyanyana. Eh, nna ntse ke odile combo da mfethu mona ntse ba betsa. Combo yena for nna ye monna. Tala makonya kana mo le yo shaka le kunya le le kakang monna ye ke kondo le kumba kumba. O no vaide di skin vandag. Nca vandag nka se ba kene ke tlo ba bona bo ma next week ba tla ya. Ba bona next week nja. Ah monna mfethu o njwetsa taba tsa hore 7 November da. Monna. Da 7. Ka believe mfethu ke mmona mabane a ka believe nja ka koshasha. E mona ke hana le mfethu. E mona daylight, e mona ne ba blomme daylight. Daylight monna le Khotmane ha ile ya monna mo mathise ke mmona tama ka le monna. 7 o tshwere ngwana e sa jwang. Ah monna a ke nka se o tjhaile yona nja. E ba qabakeng. Na le motho a rekisitseng Ncosile ke sola jwalo kon 7 ene no Ncosile se ke ke bona liwane mpintše ya hae fa ke sa e bona mpintše ya hae mpintše le ale ke utlwile ka re ba e vesitse makhaya monna kon Ncosile rata majita olo e ile rata majita. Dumela. Hello. Le kae? Ngiyaphila wena njani? My sister man kopa ho botsa ko kae mo rekiswang Rea Vaya? Rea Vaya. Me combo. Rea Vaya combo. Hayi angazi. Okay. Oh. My sister eish ke mal bitso. Yini ngawe tatazela? Ah man eish ne ke batla ho botsa fela go ya kae wa tseba. Nka bua le wena? Ngendlini siyakhuluma nje. Kanti asikhulumi? Ah ke a bona man. Ke mal bitso la hao? Palisa. Oh, Palisa. Ana ka lebitso ke Mvex ne. Ya ka se ba ntse ba ka Mvex ke nngwe tummeng haholo kasi. Even though ngingakwazi but okay. Eish ne ke re ke a o jele. No, angidlanga yazi. Manje ukuphathele ne ke bengithi ngiphathele wena yazi. Inhlanhla yami ke namhlanje ngiyabonga. Mesijela ka semfi di number maybe ka sister. Hayi angiphisani ngama number ami. Ke mubakalo usubatle lo mfana number zakho. Hayi eyobubika ngingenanga kuyona ngazi ukuthi sifike kanjani lapho. Kodwa ke bhuti abantu ungimoshela isikhathi. Cela ukuhamba. Mapalesa nka Rea Vaya ka kata tsamaya. Hey Rea Vaya wena. Angifuni. Ungangipha amaqedu uyayifuna back. Mama sister musahampa. Bengingakucelanga ungazongihlanyela mina. Ngiyabonga ngamagwinya yezo boy. What's up, everybody? This is your boy Vex Wadamusotu. Let's stand together against GBV. Every voice matters and every story counts. Together we can. Let's bring change in our country. Women for change. Hey, angimele kancane. Yo. Kambani kumele bani khona? Ngilinda u7 awukakamboni. Iyo. Ngitshela ngalo 7 ngimbona bani omunye umntwana yomvalela says no. Namanga. Ufuna ngikufakele iproof? Yeah. Ngifonele sibone ukuthi uzophendula. Manje mangimfonela kuzokwenzakalani? Sibone ukuthi uzoyiphendula naye phone ngokuhlela lentombazana. Zikuprovele wena ukhohlakele ngaje ngibona ukuthi unomona vele. Une jealous shem. Umuntu amnanyekaza ngichitheni. Ngiqeda ukuthini ibalisa yabo. Maybe busy. Ubheka sengikubekele into ehambayo wena. What's next wena yabo? Yazi khambani 7 Nomvex. Basegamini labantu babhejile, aca babheje emalini. Sigodo sigodo for ukuthi umuntu uzothola wena kuqala. Babheje ngami. Eh, uyadlala. Wena unamanga wena. Abangani bakho labantu wena uzongitshela ukuthi babhejile. What if nawe ubhejile nje uphakathi kule kubheja kwakho? Ucabanga ukuthi ngingasuka indlela engaka ngizokutshela indaba ezimnandi kanje wena. Kubonisa ukuthi ngi-out grand. Angisile ama-type owabonayo la wathatheka Angibheki ujahile sisi. Manje u7 ubheje ngami. Ubheje ngawe na ubhekanga next angithi awuboni. Mina ngiyakutshela ukuthi u7 ubheje ngawe wena noMvex. Ukuthi umuntu uzothola wena kuqala. Shuthi manje uthatha lama 1000 lawo. Manje ngoba u7 sengimqomile okusho ukuthi uwinile yabo. Manje uyakubhayizisa yabona ngabe nje uzithathela ubaby face uyeke lezi zinto lezi. Ubaby face awuthe sharp angidlala ama game mina ngibona mfethu ngibheka into straight. Ngicela ungiyeke ngine stress somjolo nawe uya-eda. No. Epali. Hawu, wayenza kanje. Thatha ubaby face ngoba abafana izinja. Labafana laba bayadlala ngawe. Thatha mina mfethu sithi ngikuhambise endaweni ezigrand serokhoma masuzinungu into engikhuluma. Ngicela sihambe tu. Kuyabanda nje. Phambana, why ukanti so? U7 sengazangenze kanjena. Hey ya. Kanti ubheke vawe. Nasivaye. Manje sho lutho uzonginikeza into engiyifunayo. Nakho sivaye sevaye rokhoma mas. Hello. Ya wena 7. Ngilinde ngakulinda isikhathi eside laphaya and wena wakhetha ukungafiki ubhizi namanye amantombazane ucanga ukuthi wena ungadlala mina. Mamela lana ke into ebesihlanganisile mina nawe iphelile angisakufuni angisakuthandi. Manje sengimove on sengithola umacekeceke ngihamba no baby face manje. So ngicela ukuthi udelete inamba zami ungaphinde ungitexte nje. Ngifake e-dustbin. Indaba yakho nje ayisekho bhuti. So bye bye. Wayuthando lwakho angwanelisi uloku uyangikanyisa imihla kanti imihla ingixabanisa kodwa ungathathola lo thando kodwa ungatholitholi lo thando kodwa ungatholitholi lo thando kodwa ungatholitholi lo thando tholi lo thando.